He raru nui ngā momo mahi whakarekareke i waenganui i a Ngai Tātou te iwi Māori. Engari he rōpū kei Te Tai Tokerau e whakapau kaha ana ki te haukoti i tērā āhuatanga, otirā ki te āwhina i ngā tamariki me ngā wāhine e patua ana. Me pēhea te haukoti i tēnei raru? Kua mōhiotia whānuitia ngā raruraru o ngā tāne Māori patu wahine, patu tamariki hoki. Engari, kei te ngana ētahi tāne ki te manaaki i ngā whānau e raru ana. Inā ko te whakaaro me huri tēnei whare hei kāinga noho mō ngā tāne e takakino ana i ō rātou whānau. Our group at the Men Against Violence, we thought it was always a little bit unusual or, or, or break the front in some ways that the, the man had the man um, stayed where he was and the whānau came away from the house when it was often the man who caused the, caused the issue. He iti ngā pūtea o tēnei rōpū, ina kāore hoki rātou e whai pūtea mai te kāwanatanga. Engari, kei te kōkiri whakamua tonu rātou. Ka kōrero atu ki ngā tāne, ki te Tairāwhiti, ā, ki te, ki te tū, ki te tū ake ki, ā, ki tēnei kaupapa ki te whakamoe patu. E ai ki ēnei, mā te manawanui ka puta he hua. Ā, ka taea e ngā tāne te haramai ki tēnei whare, ā, ka taea mātou, ngā kaimahi o te Whare Tūāne, tū, Whare o Tūāhine ki te tautoko i a rātou, ki te awhi i a rātou ki a rātou, ā, raruraru. Te āhua rerekē, ko te whare manaaki i ngā wahine e patua ana, arā, te Women's Refuge, kei te tautoko i tēnei kaupapa. Ahakoa ko nā tāne kāore he patu, mō nā wahine patu i a rātou, anei te whare, anei te whare. Me nā tāne ko patu wahine tamariki rānei, anei he whare. But it is okay to ask for help. Ahakoa ngā tautoko, kei roto anō i te hinengaro o te ringa patu ki te whakamutu i tēnei mahi. Hei te marama e tū mai nei, ka tūwhera ngā tatau o tēnei whare hei āwhina i a rātou. Heta Gardiner, Te Karere.